Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu min sunnatin nabi, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, ghuru ngajhi, bân dâ' ka sadhâjâna bisa anyempataghi bâkto kaangghuy ngadhiri onjhânganèpon Bapak Sukardi sakeluarga, Bapak Miskadi sakeluarga, dâlem acara Walimatul Ursi, selametan pernikahan Ananda Yanto bân sareng istrina sè ampon kasebbhut oleh pembawa acara ghi' bhuru ka'dinto. Moghâ-moghâ mempelai berdua ollèya èdhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngaollèya syafa'atta Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èpadhâddhiyâghiyâ pernikahan sè sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Kadhu kalèna shalawat bân salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan Nabi, abhidhâ'aghi antarana bhârâng sè hak bân sè batil. Katello kalèna, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Enjâ'ân protokol mau'izah hasanah, kaulâ ta' onèng. Ghi' bhuru pon kèra-kèra du'a barokah dâ' ka mempelai berdua ka'dinto. Sobung laèn ucapan dâri bhâdhân kaulâ atas nama Bapak Miskadi sakeluarga. Ghun coma ngocappaghi mator sakalangkong sè rajâ-rajâna dâ' ka para onjhângan kalabân maksod bân tojjhuwân adu'aaghi mempelai berdua ka'dinto. Karena Pak Miskadi sakeluarga ngaghungè pottra-pottrè sè andi' tanggung jawab mulai dâri laèr èparèngè nyama, èsalamettè, èparèngè nafakah, terros ngarabât, bân laèn-laènna. Adidik, aberri' èlmo jhughânan, walaupun ta' èajhâri dhibi', namong ètètèppaghi dâ' ka ghuru-ghuru sè bâdâ neng langghârân ka'dissa', tor jhughânan èpasakola umum. Lha nèka tugassa orèng seppo kaangghuy aparèngè ajhârân sè ampon ètarèma sareng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâri ommatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka tojjhuwânna ngaghungè pottra-pottrè. Kawâjibhân sè patot èlakonè sareng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ghi' ropa-ropana sè terakhir, ghi' makabin panèka ampon. Leppas dâri panèka, insyaallah, orèng seppo ampon ta' andi' kawâjibhân. Tapè karana orèng seppo sobung engghâna ghi' tettep merangkul, mengawasi, dan lain sebagainya. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan jhughân, para ajunan sadhâjâ ta' jhâu dâri Pak Miskadi jhughân kaangghuy tanggung jawab dâ' ka pottra sè èkaghungè, sè ampon èparèng titipan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kawâjibhân orèng seppo. Jhughânan sabhâligghâ, kawâjibhân pottra dâ' ka orèng seppo. Ghi' insyaallah ta' osa nya'-bânnya', Èngghi nomer sèttong, kodhu ta'at bân patuh dâ' ka orèng seppo. Nèka sè parlo èlakonè kawâjibhân pottra dâ' ka ana', pottra dâ' ka orèng seppo. Sè nomer duwâ', amanah sè parlo èlakonè nèka ghi tantona amanah sè bhâghus, namong sè jhubâ' nèka ta' parlo èlakonè, karna enjâ'ân ghellâ' antara barang yang hak dengan yang batil. Ghi sè nomer tello', kawâjibhân pottra, pottrè dâ' ka orèng seppo nèka adu'aaghi dâ' ka orèng seppo, langkong-langkong sè ampon sobung omor. Panèka kawâjibhân-kawâjibhân antara orèng seppo dâ' ka ana' bân dâ' ka ana' dâ' ka orèng seppo. Ghâ-moghâ pottra-pottrèna Bapa' Miskadi sakalowarga, dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi', langkong-langkong dâ' ka tuan rumah bân dâ' ka sadhâjâna para onjhângan. Korang lebbina nyo'on sapora. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.